hizmet anlayışında Ali Bey, bu cumartesi değil, bir önceki cumartesi başkan yardımcılarımızla, Fen İşleri Müdürlüğümüzle beraber tüm Antakya'ya bize ait olan ana arterlerimizi gezdik. Tamamen yerinde görerek. Bir tespit yaptınız, bir fotoğraf çektiniz yani. Tabii mutlaka. Evet. Bir de orada bizim altyapısı bitmiş önemli yerler önemli. Bizim için çok önemli tabii. İşte altyapısı bitmiş bölgelerde yaklaşık 42 kilometre yer tespit ettik. Bize ait olan yollarda. Bununla ilgili biz kısa bir süre sonra bir ihale açacağız. Çünkü belediyemiz çalışıyor şu anda. Şantiyemiz hizmete girdi ama Tespit ettiğiniz 42 kilometre neydi başkanım, bir daha alabilir miyim? bize ait 14 metre arası yollar. Alanlar 42 kilometre. 42 kilometre Bütün Antakya'da. yaklaşık. Yok, ana arterleri ama. Ana arterler. Ana arterler. Evet, peki. Sokak araları değil, ana arterler. Bunların da yapılması noktasında bizim hedefimiz yılbaşından öncelikle bunları bitirmek. Bunu bitirmek için de belediyenin kendi gücüyle 24 saat çalışıyoruz işte köylerde, mahallelerde. Şantiyemizin fazla gücü yetişmez o ekip olarak. Biz bunu ihale edeceğiz. Bir ay içinde ihalesini yapacağız. İnşallah yani yılbaşına kadar biteceğini veya işte ilk Mart ayına kadar biteceğini o yolların inanıyorum. Ama altyapısı biten yollar. Bir de Peki, tabii öyle bir durum da tabii, var. tabii. Altyapı çünkü böyle Altyapı, büyük şehre ait. Yani bir altyapı tesisine ait. bitmediği zaman siz orada devletin, milletin parasını heba etmeyelim. Çektiğiniz fotoğraf dedik ya, fotoğraf çektik Antakya. Nasıl bir fotoğraf çıktı karşınıza başkanım? Aa ne güzel bir fotoğraf mı? Yoksa ne berbat bir fotoğraf mı? Ya biz yapalım, boş verin, acıklı konuşmayalım Ali Bey. Yapacağız. Hizmet, Antakya hizmete layık, hemşehrilerimiz hizmete layık. Biz hepsini yapacağız inşallah.